Hello, good morning. Moi la channel te sob manu welcome kura ase. Aji bi moikhan koi November date 1 ase. 1 hour nishina fast, prayer loi kena etia aji tu upai nai. Moikhan la women secretary, moikhan women department khan pra harvest kuribole la tai ke modot kuribole kheti te ahi kena ase. Etia 7 baji adha ase. Aji moikhan women ministry te ama khan moikhan sob pra aji tu moikhan la secretary te voluntarily modot kuribole ase. Ami khan society kheti te jai na kina kam kure aro aji bi etu kheti te ahi kena ase, dikhai dibo. Etu moikhan la women secretary tu tai tu kheti duita kure, ekta tu niche aro ekta tu yate. Niche wala first jai kena khotom hoa piche te yate ahibo. Ami khan tinjon bhat banai kena rukhibo. Yate bhat khai lobo, etu piche te aro yate la etu harvest kuribole ase. Enika moikhan department khan pra modot kuribole ase aji yate. Bhat sat banabo ami tu. Everyday moikhan la daily bol tu etu hi hobo. Aji la special tu murga hobo, local murga. Etu duita sabi. Etia ahi kena enika bunchise, etia shuru kuribo. Bhat sat banabo. First takat lobole la anda etu khai kena kam tu shuru kuribo de. Bhat khai time te video lobo koisile, paurishe. Mitha, mithai khai loishe. Pauri jaishe. Niche phale para uthai nai ase. Dhan tu kati na rakha piche te na jama kuri na mari kena loi lo. Master ase etu bi. Tai bi aji tu dhan thik loi ase de. Sacrifice kuri ase. Women department. Ni women secretary lo sing arung ara, soli sing arung ara. Tsu tu mak se de. Nari khina lang akok kung bo ju de. Oh, oh. Sabi to. Aji tu moikhan women ministry. Ami khan la secretary la kheti te ahishe. Yate master bi ahishe. Yate bi. So, bhat khai time te pauri jaishe, video lobole, map kuri dibi. Mitha, mitha thaka karne pauri jaishe. Ate moikhan women department khan ase. Eneka pura puri hoise hoile bi Isor kam nimite mon dina kuri ase. Yate bi sabi to. Yate bi boi ase, sati khan ase. Niche te. Aji last hobo moi nimite harvest te aha tu. Next year log pabo de harvest time la. Hoi, sabi. Ena kure de. Aba. Ama khan ase de, etu sob. So, murangang. Hello everyone. Moikhan aji women department khan women secretary la kheti, pani kheti te ahi kena ase. Our women pastor, she's also working very hard with beautiful sister Adola. Yeah. This is our brother Adar. Smile here na. Kiba to kobi na. Malik ase to, say something. Ha? Mun cho. Nagamese nu ta. Nagamese nu ta. Aya. Surum Nagamese na. Our lovely sister, two sister. Aya. Aram pra khumai ase na, ama. Tera zula. Mother seminary ching dance ke, dance ke, ate sa nishe. Ate, ate. Good girl, good girl. Arabi kuribi dai na, kuribi dai. He, nika, he, he. Uthibi to. Hey, uthibi to. Last year mother seminar de gina dance kurse na kuribi dai. He, he, he. Yo, yo, uthibi to. Jipa sa huang aba, jipa ya khalai. Jipa. Sis Adila. Jipa sa huang age. Apa asura ahiba age. So, sangu be phone asu di sa huang. Sa huang age. Mara mimi a sai. Hada sana. Aya. Bishi khushi pai ase de moikhan. Malik, say something. Kiba tu kobi na. Hi. You look so beautiful. Hey. Ayo. Ayo. Over enjoy pra moikhan kam kuri ase de. Sisa to la se sisa da. Halim ya we. Kam khotom hoise, etia toh bosti jabole saman khan ready kuri ase de.